Magandang araw po, Mamayka. Magandang araw, classmate. Mabuhay! Mga patinig. Mga bagay na nagsisimula sa bawat patinig. Mga salitang nagsisimula sa titik A. Aso, alaw, apoy, ahas, abaniko, anim. Escoba. X. Eloplano. Espada. Elefante. Elisis. Isa. Ibon. Ipis. Ilong. Ilog. Isda. Okla. Olasan. Oscar. Oso. Obispo. Oregano. Ulap.
Bus. Usa. Ulan. Unggoy. Ulo. Bye. Thank you.